Na początek z mojej strony manifest. Może to jest za duże troszeczkę słowo, ale myślę, że hasło Nowy Ślązak może powinno zostać wprowadzone do debaty publicznej, kiedy dzisiaj Dziennik Zachodni opublikował informację o naszej debacie. Odezwały się w komentarzach głosy, że ten Nowy Ślązak to jest po prostu Ślązak gdzieś tam ulepiony z wyobrażeń Jerzego Gorzelika. Otóż nie. Nowy Ślązak to na pewno jest człowiek inspe, który się ciągle tworzy, kim jest, czy w ogóle powstał. Może dzisiaj to będzie dobra okazja do refleksji. Nie jest... Przepraszam. A nie tak. Manifest Nowego Ślązaka. Ślązokiem, jak się je, to nie idzie być nikim innym. Ta nasza tożsamość, wyobrażona, mniej lub bardziej udanie werbalizowana, a wreszcie przeżywana, głęboko lub powierzchownie, nie jest maską, przykryciem, które trzeba nakładać, gdy zaczyna się cepeliada, a zdejmować, tak jak teraz, gdy od wschodu wieje lodowaty wiatr siermiężnej monokultury. Tak więc, gdy marzę sobie nowego Ślązaka, który możliwie jak najsprawniej będzie kreował i myślał Śląsk i możliwie jak największą wartością dodaną będzie dla Polski, to nie widzę go wąsko, jako działacza jakiejś określonej partii czy organizacji, tylko jako obywatela Polski, dla którego jego najbliższa tożsamość, śląskość, będzie zarówno raną, jak i skrzydłami. Raną, bo jak pisał za greckim poetą profesor Zbigniew Kadłubek, z rany może płynąć moc. Rana, ta zadana Ślązakom przez historię rana, właściwie opatrywana, nie resentymentem, a mądrym pamiętaniem, może być paliwem dla naszej tożsamości. Nie bójmy się też, by wyrosły nam skrzydła, takie nieduże, akuratne, by w szwungu obywatelskiej aktywności unieść się ponad królujący ostatnio w Polsce nacjonalizm i inne partykularyzmy. Nie jesteśmy wyjątkowi w skali Europy czy też świata. Nie jesteśmy narodem wybranym. A parafrazując słowa Szandora Marojego, lubianego na Śląsku pisarza, nie nadajemy się do zbawiania świata. Nie znaczy to jednak, że nie mamy nic do zaoferowania. Łatwiej nam jednak będzie to dokonać, pokazać innym, gdy spuścimy trochę powietrza z balonika z napisem "Jesteśmy wyjątkowi". Ja też do niedawna żywiłem to przekonanie, że jesteśmy zupełnie wyjątkowi. Wystarczyło było jednak wyjechać poza Śląsk, by przyjrzeć się innym i przejrzeć się innym. Wilamowianie, bo o nich tutaj mowa, zaszli już daleko dalej, jeśli chodzi o upadanie, wymieranie, a jednocześnie imponuje mi witalność ich najmłodszych przedstawicieli. Ślązacy niestety nie współpracują z innymi mniejszościami. Cieszy dlatego widok ich przedstawicieli, na przykład profesor Ludź Pfeiffer, którą tutaj widzę w pierwszym rzędzie. Myślę, że to jest dobry zaczątek jakiejś współpracy. Dotychczas Ślązacy nie współpracowali, a brak kontaktów z Wilamowianami jest na to najlepszym przykładem. Dlatego też zaprosiłem tu do nas Tymoteusza Króla, by pokazać, że możemy nauczyć się dużo od naszych, że to tak patetyczne ujmę starszych braci winności. Mniejszości muszą się zebrać i współpracować. W innym wypadku nasz głos nie będzie słyszalny. Śląsk to miejsce spotkań. Ale nie traktujmy tych słów jako sloganu wymyślonego na zlecenie władz samorządowych. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić Śląska bez goroli, ludzi napływowych. Żarty z nich nadal są dość powszechne i są uprawnione, jeśli są zabawnym wspomnieniem dawnej animozji, a nie rubasznym rechotem ją wskrzeszającym. Bez przybysza, innego, barwnego w swej obcości, chcącego się określać jako Ślązak lub też nie ma Śląska.
Śląsk taki byłby wyjałowiony ze swej śląskości, byłby, idąc za myślą papieża Franciszka, wypowiedzianą w stosunku do Europy, wyschłym staruszkiem, który nie potrafi zapłodnić swoją myślą i postawą nikogo w Polsce. Dlatego trzeba na stale zszyć ta nasza śląskofana, te nasze śląsko-flaga z flagą tęczową, połyskującą różnorodnością, która jest immanentną cechą śląskości. Nie jest właściwą drogą źle zrozumiana etniczność, dlatego wcześniej trzeba reagować na przejawy śląskiego nacjonalizmu. Chociażby na takie, na jakie wskazywał bloger Łukasz Tudzież, pisząc o sprzedawcach koszulek z napisem Borole Raus. Nie zaciśnięte zęby, a uśmiech. Uśmiechamy się też na pewno, gdy godumy. Niestety coraz rzadziej się to zdarza. W Wilamowicach średnia wieku użytkowników języka wilamowskiego to 90 lat, a u nas jestem z pokolenia urodzonego w samej końcówce PRL. Nasi rodzice odebrali w szkole solidną lekcję o tym, że gotka jest pod językiem. Depozytariuszami śląskiego językowego skarbu były nasze umy i uchy. Oni już odchodzą, zabierając ten skarb w nicość. Ci, co bardziej świadomi, pewnie w rozżaleniu, że gotka nie jest nauczana w szkołach. W tym miejscu chciałbym wspomnieć moją umę Katarzynę Szulik z domu Przybyła, skromną żożankę, która, tak jak setki innych była tragarką słów, wyzwoloną w swojej misji od historii i polityki. Ja, gdy mówię po śląsku, gdy tłumaczę literaturę na śląski, korzystam z idiolektu, który przekazała mi moja zmarła przed 3 miesiącami babcia. Dlatego tym bardziej trzeba wzmożyć starania o wprowadzenie do szkół gotki, by zdejmować powoli z pleców odchodzących na tamten świat ten ciężar misji przenoszenia słów. A jeśli o języku już mowa, to nad językiem komunikowania swojej tożsamości też trzeba popracować. Powinniśmy odrzucić w końcu ten resentyment, który często przemawiał od ludzi całkiem czasem bardzo rozsądnych, jak na przykład od Kazimierza Kuca, którego oczywiście szanujemy. Niedawno powstał portal Silesian.pl. Mamy tam teraz możliwość przeczytania artykułu Szczepana Twordocha, wielkiego pisarza, który prawdopodobnie Jan Antoniczek kiedyś dostanie literackiego Nobla w przeciągu kilkudziesięciu lat i dołączy tym samym do Gerharda Hauptmanna, noblisty z 1912 roku. Problem z Twardochem jest taki, że zbyt łatwo wszedł w buty Kazimierza Kuca i posługuje się językiem resentymentu, a my musimy myśleć o tym, żeby komunikować naszą tożsamość przede wszystkim Polakom, bo polska większość jest tylko polska większość jest w stanie nam zapewnić uznanie na płaszczyźnie prawnej. A więc te 4 elementy, tak pokrótce spisane, powiedziane, wydaje mi się, że one będą konstytuowały nowego Ślązaka. Otwartość na innych, podejście do gotki, prawdziwe, godanie w domu, w robocie, jakkolwiek to jest trudne. Dla mnie samego też to jest trudne. Musimy inaczej podejść do gotki, trzeba godać między sobą po prostu. I jeszcze musimy zmienić też język komunikowania naszej tożsamości innym Polakom. Dziękuję.